Dire kay na dump truck dia magagay. Guys, na pang usang jet ski guys, nako guys oh. 200 kilos gyapon ikarga guys. Gihat na lag harvest guys kay naibagyo. Kay di ato guys maabutan sa bagyo mabulit sa lapok. Wala na dili na mahalin. Mintras kay karon ay bagyo man. I-harvest na lahat aron makwarta pa guys. Di tayo mo Muna maglibot doon, Rob. lisod kayo guys ug magnanom kag utanon guys gulayon. Nagiag bagyo. Di pa anihon na lang. Aron makwarta kayo gagyang bagyo guys mapuno sa lapok. God bless. Di na mahalin. Mahalin man pangayoon na lang. Na guys oh, tanawang karga ug unsa kataas. Duha ka tawo magkuan guys sa usak sako. Oh. Ya napay timbang sa pikas-pikas guys oh, tarawa. Gaan na guys. Awa, babae lalaki nagbayong guys, babae lalaki na ay. Oh. Thank you for watching guys.